Ambane bafundi bami emazweni ongana nizitshele sizwe zonke lona ivangeli lami uJesu inkosi yethu ushilo izwi lelo phambi kokwenyuka kwakhe kuba bafundi bakhe wathi tshela nini bonke beze bakholwe yimi ngoba ngabafela bonke bangasindiswa nabo tshela nini amakhosi nabo abanumzana nabo abafuyileyo nabo abandulayo nezinsizwa nezintombi nabo abagugile zilisane sifazane bonke batshelwe indaba ethi anovuma izono kholwa nini baphathiswe nizakuthethelelwa kodwa lowo ongakholwa ilizwi elingaka wobhutshiswa emlilweni ongayikucimeka ngakho lokho phendukani niye enkosini le inamkele iniyise ebukhosini bayo. Akube kini umusa nekuthula lokuvela kuNkulunkulu babe wethu nasenkosini yethu Jesu Kristu. Amen. Bandla lelithandzekako laNkulunkulu, siyambonga ke uNkulunkulu kusinika lesikhathi lesi nekusinika lethuba leli kube besingeva live lakhe namhla ekseni. Sibonga kakhulu kusigcina siphilile, nalabo mhlawumbe labavuke bangakaphili likhona lithemba uNkulunkulu unemandla ekusipha impilo. Nalabo labavuka baphase emoyeni uNkulunkulu unemandla ekusiphakamisa. Nalabo labavuka baqakekile badidwe tinho mhlawumbe tinho tingahambi ngendlela labafuna thambe ngayo, ukhona uNkulunkulu lo uNkulunkulu welithemba. Sesibukeke live la uNkulunkulu kafisha mhlawumbe singakalibuka sivale emehlo sikhuleke. Babethu loNgcwele siyabonga, sibonga umsa wakho uNkulunkulu olungileyo, sibonga lithando lwakho lwebubabe. Sibusise babe setawufunza live lakho, siqinise ngalo babe ngoba leliqiniso njalo. Amen. Cela sesibuke nasi isifundo letimbili. Sifundo sencwadi yomprofeti Isaiah sahluko 43 esitawubuka verse 10 kwakhona, bese sesibuka nencwadi yemisebenzi yabapostoli sahluko sekuqala sibuke verse 8 kwakhona. Sitawubuka leto tifundo letimbili kafisha nje. Isaiah 43 verse 10 inecala yakhona levela ku-almanakhi yalamuhla ithi simakathe uthi nine ma-Israyeli nibofakazi. Simakathe uthi nine nibofakazi. Uma sibuka ke yena Acts ncwadi yemisebenzi yabapostoli chapter 1 verse 8 uthi kodwa nine nitawugcwaliswa ngemandla nasefikile kini Moya loNgcwele, niyawuba bofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube kusekugcineni kwemhlaba. Amen. Uma sibuka lama text lamabili sibuka loku common, sibona indzaba yabofakazi.
Lamhla sibuka indzaba yobufakazi uthi Jesu noma mhlawumbe uthi Jesu encwadini yemisebenzi nasefikile emoya ongcwele niyawuba bofakazi. Nasefikile emoya ongcwele nitawuba bofakazi eJerusalema, eJudiya lonke, naseSamariya, nasekugcineni kwemhlaba wonke niyawuba bofakazi. Buthula akube kini. Uma sibuka lesi sekuqala lesinehla ku-Isaiah uthi nine ma-Israyeli nibofakazi. Uma sikhuluma ngafakazi bandla laNkulunkulu siyaye sikubone la khona abantu sebabekene emaqala. Lo munye asane licala noma mhlawumbe kunenkulumo letside lekufuna ukuthi ikhulunyiswe noma sekutholakele icala tside lobukhona nase kuthathwa kukhulunyiswa lenzaba iyaye idzinge fakazi. Lenzaba iyaye idzinge ukuthi kube nafakazi loyatiko lenzaba loyibonile lenzaba leyenteke akhona lenzaba mhlawumbe naye waba ingcenye yayo. Ufuna bese uyafakaza ngalelo dzaba. Uma sibuka lesifundo lesi sibuka nemsebenzi waJesu lekuthiwa mhlawumbe nasibuka kusukela ekuqaleni lelevetwako mhlawumbe ekuyo incwadi yemisebenzi yabapostoli siyabona ukuthi Jesu ukhuluma nalabafunzi bakhe ukuthi abeme bahlale eJerusalema baze bemukeliswe emoya ongcwele. So qhubeka ukuthi nasefikile emoya ongcwele wathululelwa kini nine ndawo babofakazi. Leni babe bofakazi bafunzi baJesu ukuthi bayibonile imisebenzi yaJesu babe naye. Njengoba sichazile ukuthi nake yakhulunywa indzaba ludzinga ukuthi kube nafakazi kuze livakale. Bayibonile imisebenzi yaJesu ayenda ngemandla, bayibonile imisebenzi yaJesu yabafakazi yona lemisebenzi ukuthi impela wehlukile elomuntu lakafanani nalabanye bantu. Kuthula akubekile. Bayibonile imisebenzi yaJesu lenembi yemandla ebambona enda imisebenzi emangalisako ebambonile Jesu awembula umbuso kaNkulunkulu ngetindlela letiphakeme nangendlela lehlukile mbula kaNkulunkulu. Bambonile Jesu, bambona waze wayofika esiphambanweni, bambona wafika la khona Jesu abethelwa khona babaleka khona nanabo. Bambona Jesu avuka kulabafile atibonakalisa kubo kunengi ubufakazi ebapostoli laba babethwele noma laba bethwele bunengi ubufakazi lobethwelwe bafunzi baJesu. Njengoba sonke bandla laNkulunkulu esibafunzi bakhe sinebufakazi lefuna ukuthi sibethule emangweni kwekuthi Jesu impela uyaphila, kwekuthi Jesu impela uyingozi, kwekuthi Jesu impela wavuka kulabafile unemandla lamangalisako ekwehlulekisa yonke impi yaSathane. Sometimes we are affected by mass situations lesibhekana nawo, be it ku-community noma emakhaya noma emisebenzini noma kukuphi. But tonke letinto leti tingacinywa bufakazi longabethula ngempilo yakho ebangakasho lutho noma ungakasho lutho, kodwa ngekuphila kwakho, kodwa ngekuresponda kwakho kuma situations side, uresponde ngekukholwa, uresponde ngekuba nemoya waNkulunkulu, uresponde ngekumbula noma ngekuveta kaNkulunkulu. Nabo lokufakazi lakufunako Jesu ukuthi bantu babone
kwekuthi thina sibantwana baNkulunkulu, bantu babone kwekuthi thina siyakholwa kuNkulunkulu, bantu babone kwekuthi thina sabhajatiswa sibantwana bembuso kaNkulunkulu. Uthi nakhuluma kuJeremiya encwadini yaIsaya 43 verse 10 uthi nina nibofakazi nathi besihamba nalawo mandla, sihambe nalawo magunya, lapho siphuma khona, lapho sihamba khona, sibonakale ukuthi sibofakazi. Asisibofakazi basemhlabeni bemaqala asemhlabeni, kodwa sibofakazi bembuso kaNkulunkulu. Sibofakazi bekuthi impela sibantwana baNkulunkulu. Impilo yethu yonke yethula ubufakazi lapho sihamba khona. Kuthula kubekini uthi ke Jesu nakabatshela abafundisi bakhe uthi le ndzaba le ayiqale eJerusalem, le ndzaba le ayiqale kimi, iqale emangweni, iqale ekhaya la ngihlala khona, ekubonakala ukuthi ngingumntwana kaNkulunkulu. Ayiqale ekhaya la ngikhona khona, ayiqale emangweni la ngiphila khona, bese iyandlula iphumela la ngisebenzela khona, bese iyandlula iphumela la kunebantu khona. Bonke abantu bafakaze bathi hayi impela lo muntu lo uyakholwa, impela lo muntu lo ngumntwana kaNkulunkulu. Kangangoba bangakulanza noma ngangubathi yathi sidzinga nangu atawusita kunankinga naye. Bantu bakhona kucela umthandazo kuwe, bathi siyacela ukuthi usithandazise la sesisenkingeni ngoba wena ungumfakazi. Bantu bakhona ukuthi kuwe batawubika letinkinga zabo, bakhona kusitakala nabefika kuwe ngoba ungumfakazi. Bantu bakhona kuya bayawukhala kuwe la khona sebadiketeke khona ngoba babona kwekuthi wena ungumfakazi. Uthi Jesu, uthi uNkulunkulu eku-Isaya nibofakazi. Uthi ke Jesu encwadini ethi uma sefikile imali yomngcwele nine ndawo babofakazi. Kuthula akube kini, asimethuleni Jesu kwebandla leNkulunkulu abonakala sibe bofakazi bakhe, esibe bofakazi labatawufakaza ngembuso kaNkulunkulu, esimembule Jesu, simembule emakhaya ekulabahluphekile, esivele sibe lisito, esimembule tibhedlela lakho nabantu bagula, lakho nabantu kusebaneglectiwe betekshomunye lakhona basita, esimembule Jesu, lakho namhlawumbe abantu bakhathatekile, sembule Jesu. Kwenda njalo sibofakazi bekuthi impela uyaphila, impela uyabusa, impela uyamsita umuntu, nalo salahlekelwe lithemba, nalo sa hopeless, Jesu khona. Yiba ngufakazi, yiba ngufakazi. Ngimemethela lokho namuhla kwekuthi asibeni bofakazi, ebofakazi baKristu Jesu, sifakaze ngembuso kaNkulunkulu. Thula kaNkulunkulu wendlula konke kwathi ngathi ngalondoloda amavulawo enhlitweni yethu, izibuye inkosi lanze ibandla layo. Siqale usuku kahle, bandla laNkulunkulu asilicale ngalawa mavi kwekuthi thina sibofakazi bembuso kaNkulunkulu. Sikhuleke, siyabonga babelivi lakho loso siphelona uNkulunkulu wethu engcwele, siqinise usiphe amandla. Saphuma Nkosi nalabanye sebaphumile basemisebenzini, saqala babelisuku umoya ongcwele ngathi Nkosi bongahlala njalo enhlitweni yethu. Siphume Nkosi uNkulunkulu wethu ongcwele, luphawu lwakho Nkosi lwesiphambano lakamoya belibhaliwe emabundini ethu nasenhlitweni yethu. Sethule ubufakazi bembuso wakho kubonakale wena Nkulunkulu. Sela konke Nkosi sikwende konke ngeluthando, njengoba sisho isicubulo selisuku salomnyaka sithi konke lesikwendako asikwende ngeluthando. Khombise lo luthando lolu la siphila khona, nala sibonakala khona, sihlanganyela nalabanye abantu abalibone lo luthando. Sele konke ngeluthando kuze lo bufakazi bethi sibantwana baNkulunkulu kubonakale kwembulo ekho konke abantu. Uthungone ebukhosini ekukhondwa kweNkulunkulu babe kuweNkulunkulu babendotsana namalo ngcwele manje kuze kube phakade. Amen.